Añárar decán, añárattú ki bebosta asé? Mariyaré lowa foribó. Toi zon zon za asé, mariya bana foribó. Zon zon za asé, kún félaiya bana foribó. Zon zon za asé, mara foribó. Tóile engori za asé, añárattú dec. Añára iyanot razi nái. Añára za asé, añárar decán, añára añára gorí loibolla razi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 26 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde, Arkanor zená Bútidong town asé, Bútidong townor mazé giyé dé háilla añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog terrorist loiyóre, kessú zagar mazé maramari óiye, héçe bicí Mog moijjé dé héndilla kessú hóbor onoráre hoiyúm. Ar héçe Moge fiça hár, abar dase Bangladecóttu zeéndin añárar Ruáingga refugee ókkol asé, híin dase Moge wabes aníbolla hoiyóre taráttun Cinar kessú embassy Bangladecór mazé giyé Ruáinggare wabes goríbar hotá hoibólla Mogor andare, Mog terrorist zennó asé, hénnor andare héndilla kessú hóbor onorár muúntun tulí dóriyoum. Ar lastor mazé zaiyóre uggúa murubbir hotá fúnaiyum. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ekkán post leikké Twitter accountor mazé, yíanor mazé yó ki hoiyé dé onoráre sáf gorí buzái diyum. Tóile age cúru gorí añára Bangladecór muhájer kempottún Mog terrorist ókkole manúic aintó sár. Tarár andare, óde decítta mani loibó héen hoi, tará dec abar noiya gorí decór mazé hókumot goríbou héen hoiyóre. Yar age yó héndilla military kanun táite tará dase Bangladecóttu Ruáingga ókkol Bormár mazé wabes goríbou héen hoiyóre military kanunor mazé yó tará embassy ókkol zaiyóre héndilla hotábattára hoóilde héndilla asé. Yá óde plan híba loiyóre tará manúic ókkol aníbolla embassy ókkol giyé, kintu manúic aníbolla giyé dé háñsa, zennú Mondur uttor sáidor mazé Ali Hodom buli hoiyóre zaga asé Bangladecór hékule, kintu gíra bái aij foijjonto manúic ókkol Bangladecór hékule fargara der Mog terrorist ókkole. Kintu maincóre genocide gorér, baade kessú kessú thiañ loiyóre taráre Bangladecór hékule fargara der, kintu uggúa drama gorér dé tará, manúicoré añáráttu wabes gorá forer héen hoi, añára tuáñrar Arkanor mazé tuáñra aijjó goi héen hoi, yá tará manúic aníbolla uggúa drama gorér. Tóile añára iínottú diyán tinnán hotá buzí fari dé, ek dhoilla itará duniyar muúntun hókumot gorér dé híyan sábut daháibolla gorér, ar sábut daháibolla dé háñsa, itará hoitó sádde añára Ruáinggare zulúm nogorír, añára zeéndin Arkanor bútore manúic ókkol así, zete dhoilla koum ókkol así, beggúne ek kumáte tákito sair. Hotá yián sábut goríbolla yó tará Mog ókkole gorér. Ar dui lombor mazé añára Ruáingga zodi ke wabes Arkanor mazé no za héen hoilé, Moge hókumot gorér héen hoilé, Arkan Army Mog terrorist iíne hókumot gorér héen hoilé yó, haré loiyóre hókumot goríbo dé. Yián ekkán hotá, Arkanor mazé hottáran manúic asé. Kintu zodi ki añára Ruáingga 14-15 lak baár kule nili giyói héen hoilé, tará hókumot haré loi goríbo? Taráttu zodi ki Arkanor mazé hókumot gorá forer héen hoilé, hámaka hámaka Ruáinggare decór mazé wabes liza foribó. Taráre loi hókumot gorí faredde. Añáráre decítta nationality nodilé yó, agor dóil yagi hísabe rakí óile taráttun añáráre loi hókumot gorá foribó, noóile tará háibo hontú, tará business hontú goríbo. Iín dase tin lombor mazé tará goittó sádde, decór mazé manúic ókkol tákile, héndilla India loi, Cina loi, boóut dhoilla dec ókkol loi di tará ceasefire ókkol gorí faribó, Arkanoré torki goríbo. Héndilla uggúa tarár plan óito fare, tará híin loiyóre gorédde ki, Arkanor mazé manúic kessú wabes goríbolla tará héndilla surot gorér. Tóile etará surot gorédde háñsa, hotá yiánor mazé añára Ruáingga ókkole ki juab der? Yián aijja añára saiyum. Zendin niki Bangladecór muhájer kempor mazé añára Ruáingga ókkol asé, etará hotá yiánor mazé ki juab diyé, onoráre aññí kessú báiyaindór hotá fúnaiyum, Hotágan VDB kilif óileyo, aññí onoráre abar sán fúnaiyum dé, añárar Ruáingga báiyaindé murubbi ókkolé hotá yiánor mazé hoddúr taákid gorér, hoddúr juab diyé, onorá hotágun fúnile buzí faribá. Añáráre 2016-17 or mazé Mon military genocide goijjé, decóttu bair goijjé. Hé ottu zade Bormar mazé Suu Kyi Naing e zade, ammáttu uggwá tará Suu Kyi Naing e zade 969 camp bagi hoiyóre, tará zade abar noyar genocide uggwá double gorí, Rohingyare zade double gorí genocide gorí decóttu bair gorí diyé. Tóile Suu Kyi Naing yián ekká zade duniyar zade military re zade lorai goijjé buli hoiyóre decóttu Arkanottu zade abar fili faribá, zade Suu Kyi Naing uggwá raza boni business goríbolla zade Suu Kyi Naing uggwá raza bolaito sar. Kintu Suu Kyi Naing honó raza no, ítara uggwá dahait, ítara uggwá sontras. Tóile aijja añáráre double gorí Suu Kyi Naing genocide gorí diyan. Duniyare añára yián hísab dite kiyólla gorí Suu Kyi. Tóile Cinar faida, Bormar faida. Tóile añárar decán, añárattú ki bebosta asé? Mariyaré luwa foribó. Tói zon zon de asé, mariya bana foribó. Zon zon de asé, kún felaiya bana foribó. Zon zon de asé, mara foribó. Tóile engori de asé, añárattú decán loonnan beci faida dekí. Tói nizeo de asé, aijjó de asé, gilam de zagar mazé gilam, éçe yó de asé, hotá de asé, añára ziba horí, íba tará íba hoódde. Tóile ehón de asé, tóile añárar dec añára zodi mari no loile, tóile añárar decán de asé, añárattú hári zaibi. Tóile añárattú mari loonnan bála óibo. Assalam. Sodorilla, sekuarilla de asé, fina doure de. Ítar faidalla doure de. Añáralla honódin no douribo de. Íta hoódde misá. Añára yiánot razi nái. Añára de asé, añárar decán añára añára gorí loibolla razi. Añáráre decóttu Mog bagi bom mari, dum mari, sasai sasai niyalai di félaiye, mari félai. Tói abar añára tará farat zaito hoór. Zehón sorkare biman loi tará bom mari, ammáttu mari, añáráre mari félai bóle tará añáráre zaito hoór de. Añára ziyán buzí fari na. Zani de há, inna inna hóbor ókkol fúna zar uwa. Matar de inte manúic aró asé uwa. Kiyá, mane manúic ókkol asé, tará añáráre hoór din, hoór din na hoór uwa. Mani aiyó, eçé añárar goilte hoór, goilte foila, goilte foila, no goilte no de. Tiañ diya foribó hoile ehón tará mata mata golai der. Golai der de hoile añára buzí fari de, tará de asé, añára de asé, mani foila de hótom gorí fella. Ji, ji, mor báiyain, acá gorór de onorá e VDB kilif yiánor audio hotá fúniyóre kissú hotá buzí faijjó, onoráre aññí futiye deháiye hone hone hoiyé de híyan. Tóile etará hoitó saádde ibá uggúa Suu Kyi Nainge business goríbolla uggúa plan goillé de tarár baha motabek héndilla ar kissú murubbi ókkol hoitó saádde añárar Arkan híyan larái nogoillé berkúl añára nofaiyúm. Yián tó guarantee. Añárattú mari luwa foribó hámaka, añára larái nogoillé añára dec faiyúm de híyan aññí báfanar mazé báfile de gollot. Buzí faijjó né báiyain? Tóile ar kissú báiyain de hoódde ki, ar kissú murubbi ókkol hoódde saádde ki, iín de asé, zettót mazé yala ítara Arkan kobza goijjé buli hoiyóre hókumot bóu agorar military aái helicopter loi plane loi marer, iín añárar Ruáingga liza tará mari félaibolla kucíc gorédde. Iín ekkánottu ekkán makuli hotá, iín beggún right sóiyi hotá. Ítara añárar murubbi ókkole báfiyóre hoódde saádde iín. Tóile iín Moge noóile mari félaibolla lizar, noóile business goríbolla lizar. Tará tó zendilla tarár báfa asé, héndilla hotá cúndor gorí hoiyé, acá gorí de onorá buzí faijjó. Iín Moge añárar loiré aró boóut dhoilla tirifat cónnofat ókkol kélaibó. Tóile báiyain, ehón giyói de háilla, añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye Mogoré bicí doró uggúa fiça diyé. Zennán Butidong townor Dhelfara buli hoiyóre zaga asé, Nensong buli hoiyóre maincé dhake, Bormar nam Nensong hoó, tóile Dhelfara. Dhelfara híyanor mazé ekkán theram accíl, gura mikká ma honó bodda theram no. Añárar ARSA r báiyainde berái dóri mari, zennó theram mú asé, theram múr uddúa hána gorí diyé hénkor. 14-15 zon manúic tará mari félaiye, híin ó kiyasi hotá, kiyé 20 zon hoibó, kiyé 18 zon hoibó, kiyé 15 zon hoibó, endilla kessú manúic tará honó sóke deké de no, maijjé, guli foijjé, bicái giyói, héçe ki gári óiye náki mori giyói, yián taráttu héddur báñgi suri nohó, toi tará 10-15 zonor uore manúic mari félaiye. Hénkor. Hár beca beci cúkuriya, hás gorí añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye thame thame maredde híyanolla buli aziya aij foijjonto añárar Rohingyar nam duniyar uore tholtholadde aijjó asé. Añárar Rohingya yó aij foijjonto héndilla larái goittó zaibolla toiyari gorédde kiyólla, Arkanor bútore sóiyi uore ham soledde asé de híyanolla. Buzí faijjó né báiyain? Tóile mor báiyain, ehón onoráre aññí ekkán añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr Twitter account or mazé giyé dé háilla kissú hotá leikké. Iín fúnaiyum. Iínor mazé tará ki hoiyé dé, ki leikké dé, aññí nize nohoiyúm, añárar uggúa murubbiye cúndor gorí buzái dibou. Aññí dhákottú fotogúno dir, screenshot, baade ki hoiyé dé hían onorá buzí faribá, onorá ekkána gorí fúni só. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorór de all Rohingya social media t asé de Rohingya báiyain, murubbi ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala bekkúnore bála rakkók. Aijja 25 tarík January 2025. ARSA Freedom Soldier zibá Twitter account asé, ibáttu kissú hotáre tuli dóijje. Eçé ki leikké dé añára ekkána gorí fúni sai, zibáttu niki lagatar ARSAr torfóttu hóbor de Twitter account ibáttu baiththár mazé lekéwa. Kiyólla Twitter hoó de inor mazé baiththá goríyoré, mani dhoóñr dhoóñr uçé de éilla goríyoré leké. Eçé leké de, zibá Mog sobbung asé, terrorist Mog bagi, Busidongoré harir mazé, Busidongor mazé ítarar hálot beci beci bura soler, hálot Mog bagir hálot beca beci bigiri giyé goi, bura soler de eriya. Tóile ítara ar zaibolla, táibolla rasta uddú tuwai no far. Endilla hálot bura soler terrorist Mog bagi ókkolor Busidongor mazé. Ar ítara dáibolla rasta no far de no far, dát de éçe uddú nakamor. Beca beci, yián beca beci dukkór hotá. Dáibolla uddú nakam uddú. Dáiyoré fiça tiça háiyoré dáigi fare de yá uggúa hotá. Dáiyoré kamiyab ó de yá uggúa hotá, yáni fiçattú basi giyé goi, fiça hái no fari, mari no fari, duñr diye hoó de. Ibá dát de éçe uddú ki ór? Nakam uddú. Ziín niki ítara hontarálla buli dáre hoitó gile, ziín niki ítararé cíkar gorér. Cíkar gorér de íba honnúa? Arakan Rohingya Salvation Army. Eçé baiththár mazé leikké, ekkána goríyoré, lamba goríyoré hoitó saidde eriya. Tóile cíkar goróiya ítararé, cíkar goróiya ókkolé gíri felar, ziyót fai yót target gorér. Dáibolla yáni beci uggúa afsúsor hotá, dái no fare de yían ekkán afsúsor hotá, afsús gorá foré de éilla ekkán hotá eriya. Dát uddú nakam dúa. E hotá eñçá lage fán goríyoré, dui ekbar gorí hoó za de eriya, ekká fúnte gom lafán, jozbati lafán, iín hone gorédde? Rohingyar maar fuainde gorédde. Te ARSAr torfóttu hoó za de, añárar fighter ókkol ziín asé, añárar báiyain mujahidin ziín asé, ínolla hás gorí dua goró, dua dorhar, yían hoódde eriya. Ar dilor sáte dua yad rakíyum, éilla hoitó saádde eriya, yad rakíbolla hoódde Rohingya ókkolor, yáni hámica dilor sáte, dilottú dua tarálla. Arakan Rohingya Salvation Armyr fighter ókkololla. Ar yar baade arekkán nicottú ziyán tweet goijjé, yíanor mazé lekédde, zibá Mog bagi asé, Mog bagiye abar yáni dara giya gorédde, noiya uggúa plan ektiyar gorédde, ziín niki civilians ókkol asé, public ókkol, ítararé hamor mazé bótti goráibolla, yáni ítarar fúañti dhál banaiyóre use goríbolla, noiya gorí abar public ókkolóre ki gorér, ítarar hamor mazé bótti lor, bola zuri. Tóile eçé aró lekédde ki buli hoilé, zibá Mog bagi terrorist asé, ítara beggúnottú zana asé de, ítara zobordosti bola zuri public ókkolóre, yáni hamor lode yían, Mog, Murung, Rohingya, hár uggúa zati inore eriya tará zobordosti hamollo pablik ókkol, mojbur ókkolore dhál hísabe ítarar fight goríbar thaimor mazé dhál hísabe estemal gorí tarár fighter ókkol ziín asé, íin homi no zaibólla, íin mari no háibolla tokriban ítara manúic ókkol, pablik ókkolore hamor mazé endilla zobordosti lodde yían zana asé, hoódde ruwa zana asé. Tóile nicottú aró lekédde ki buli hoilé, ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé, ítara abar Mog, Murung, Samma ziín niki zat asé, ítarare abar noiya goríyore training der, hátiyar der, kiyólla buli hoilé ARSA loi fight goríbolla yáni. ARSA loi mukabela goríbolla, ARSAr muúntu tíaibolla, zobordosti Mog Murung ókkol, ziín pablik ókkol asé mojbur, iínore ódode training der, hátiyar der, yían hoitó saádde ARSA loi fight goríbolla. Tóile ziín pablik ókkol endilla bolazuri hamot loiyóre Mog bagi larái gorát dedde yían war crime hoitó saádde eriya. Tóile ítara Mog bagi ókkole endilla endilla zobordosti hamot eit gorái, training diye fán gorí training no fonor baade yó, training douk ar no douk, trainingor zibá cókolor mazé mair háibolla tará basi zaibólla plan íba gorér. Tóile íbare ki hoó za hoilé war crime endilla, ziín mair hái zaibói biladoci manúic, íin honó fighter ókkol no, pablik ókkol de etolla hotá yíanore lekédde. Tóile yían gorónor moksód de, Mog bagi terrorist asé de ítarar moksód de ítara yían saádde niki, ARSA yó endilla pablik ókkolore Mog pablik, yáni endilla Ruáingar torfóttu endilla ítarare attack goríbolla endilla báfedde falla Moge, zibá terrorist Mog bagi asé ítara. Ruáingar torfóttu endilla attack goráibolla, attack goríbolla hórkot yían gorér, en hoiyóre lekédde. Yáni Mog ókkolor plan ibá óiye de Mog bagi ókkolor, yáni ítara zendilla pablik ókkol ore attack goríyore bolazuri ziín gorér hamot loi. Tóile ARSA Ruáingar ziín niki aam guruf ókkol asé, ítarare yó endilla Mog pablik ókkolore attack goríbolla endilla saádde niki, en hoitó saádde eriya. Takriban iín juab utorálla diyé fán lager kessú nicorgán, DMG zibá media asé, fol januaror nán dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiya, ítaralla juab. Endilla mikká lager mor buzonor mazé, kiyólla news iín dhoilla bodhoilla, endilla hórkot borkot sára ziín misá hotá loi media ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiya, iínor juab diyé fán lager. Ar bad baki eçé kessú goli giyé diyó táibo, ar zeduggún niki Ruáingar social mediar mazé kessú kessú endilla ARSAlla, ARSAr fokké awaz de fán ó goré. Allaye zane bútoror kolófor mazé ki asé. Ze kessú ARSAr Twitter account zibá ehón ARSAr torfóttu lagatar use gorí zar, tarár hóbor battiri ziín asé íba, iín foóila cúruttu uçé de dahá za de ARSAr Freedom Soldier Telegram channel ó asé. ARSAr Freedom Soldier zibá Twitter account asé, íbar namor nofsur namor mazé ódode taráttu Telegram channel ó asé. Íinottú hóbor ókkol endilla hákiki hóbor uçíyai diyan, thaimor uore ziín uçé, uçá fore duniyair muúntu, koumor muúntu iín tulé, ar fight de daily goréra. Tóile tulá no fore de iín no tulé. Sóiyi hóbor hontú neeler, añára aij foijjonto bout lamba thaim foijjonto loi dekídde Twitter account íbattú tulé duwa. Tóile honódin ARSAr torfóttu aij foijjonto eto bosór ódde ARSAr Twitter account íbattú ziín news uçé, Dhoilla bodhoilla ferak bas ziín ókkol asé Ruáingar bútore, ítara yó dhoilla bodhoilla hoó, ARSA r nam mazé kúille dé, ARSA r loi honó baza nái. Ehón noiya goríyoré ARSA lla gana gaa fán goríyoré hodún thema thema, addainna addainna ziín Google Translate gorói ókkol asé, ítara feke koón, folanaye koón, ziín hoóra. Tuáñrar bafottú tuáñra fusár loi soó age. Tuáñrar baf zibá asé, bafottú fusár loi soó, ibá Twitter account hontorat de. Somoz me aya? Uçáin. Tógge ar nohói. Tuáñra social media mazé ziín goróra, tuáñrare juab dile, yá. Ji, ji, mor báiyain, yó uggwar personally hotá hín nofúno, ei murubbi báiye cúndor gorí eré Twitter or añára Arakan Rohingya Salvation Army ye ki hoiyé de yían cúndor gorí buzái diyé, eddúr buzíle añárattún zotosto. Éçe hotá, yó uggwar personal hotá yó tará boóut dhoilla hoibó. Éçe añára Ruáingar torfóttun aijjó munafiki gorédde hín nofúradde yíanolla bóli hotá hín huá foredde ri. Itará añárar ARSA r báiyainde Twitter or mazé lekíle híba fake ID, híba añáre lekí fari héndilla héen hoibó, mari bidi bidi le hín edit gorí banaiyóre tuillé de héndilla hoibó. Ín dhoilla bodhoilla añárar Ruáinga ókkol aijjó Ruáingar bútottu munafek ókkol héndilla golot dóre munafek ókkol aijjó nofúra. Allaye morot de onorá beggúnoré, taráre óite beggúnoré sóiyi gán buzíbolla, sóiyi rastar uore nizor koumolla ham goríbolla toufik douk. Dua gorí, fottí ezzone dua goró. Hás gorí lastottu onoráre ORSA abbar gorír, añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, Arkanor bútore din bodin larái gorát asé. Ehóno gorér, sármeyó goríbo, onorá fottí ezzone hotár modot goró, Allar hañsé dua goró, ze zendú faro héndú taráre modot goríbolla kucíc goró, aró manúic dibolla, añárattú military ókkol taráre dibolla kucíc goró báiyain. Bangladecór kemottu óite, Arkanor bútottu óite toiyar ói zogói nizor wotanor mazé jihad goríbolla. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onoráre becá beci cúkuriya, eddúr lamba thaim foijjonto onorá añár bidi bidi sai aiccó de yíanolla bóli. Añár bidi bidi eddúr mazé céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.